þess bara að koma þér að heima. Ég skil bara ekki mín. Hann aldrei almennilega við hana. Hann ætlaði því árlegi í jólakoss. Það mann kom fast það gaman. Það viðbjörslegt núna. Mér langar til að segja þér hvað gerist í dag. Sjálfa þig og engan annan. En þú ert með svo mikið samviskubit yfir að hafa traðkað henni og okkur öllum öll þessi ár.